Мин учууталым, убайым курдук саныыр күндү табаарыспыт Иннокентий Аксентьевич бүгүн 90 сааһын томточчу туолбут күнэ. Ол онно кэлэммит бары мустаммыт театрга кыратык кэпсэтэн-ипсэтэн кини олоҕун-дьаһаҕын туһунан уонна бу улахан суруйааччы буолбут түгэннэрин кэпсэттибит. Ол ону 70-ун туоларын чугаһа Иннокентий Вальдыын билсиһэн, эйэҕэс майгытын сөбүлээн, наҕылын, холкутун сөхпүтүм. Чолбодук бу мин аҕам ууһа диэбитэ, оттон мин Сунтаарбын диэбитим. Лоп-бааччы ол оннук кэпсэтэн билсибит эбиппит кинилиин. Олорбут олоҕун сэһэргээн, дойдутун Бүлүү эбэтин, Ньурбатын умсугуйа уйадыйа ахтара, кэрэхсии истэрэ мин кэпсээммин. Уустук эбит, окорохоһоон диэбитэ, лэҥкэгэр сүүстээх сирэйэ мичээрэн, ахтара, Хаарыан хампа күөх кытылы хайдах толкуйдаан айан таһаардыҥ? Айтматовы уу сахалыы саҥардан, норуотун махталын туппута, убайбыт, улуу убайбыт, биһиги Ньургун Боотурбут. Итини тоҕо инньэ диир буоллаххына, Аанньалы кытта аҕыйах мүнүүтэ диэн кинигэтигэр Кирилл Семенов хомуйан таһаарбыт кинигэтигэр маннык бастакы хоһоонугар «Мин баар этим, олоҥхо остуоруйа бөҕө олоҕуран үөскүүр кэмнэригэр. Мин Ньургун Боотурбун, Дьулусхан субулла сүүрүк дьураа хара аттааҕым» диэн суруйан кээспит этэ. Ол онтон сиэлтэрэн бу маннык таҕыста.